Onora foille forit faro, Mokkár mazé añára sóde zaga yíanottú uggwá uñth biyari aiccé. Ki biyari aiccé de ze? Uñth biyari. Bazi, Abu Jahil uggwá no accíl, Bodoror loráir mazé duwá gura faye mari diyé de. Onora de ín fúinno. Abu Jahal eri. Zalla nai, talla mes bainnar barito nai, hoó dua. Allar nobiye dua Abu Jahal lla goijjil, Umar ibne Hattab lla goijjil. Allah hoó de talla, añí mes banor barito nai, talla hedayot nai. Hedayote zai aró har kualsai maijje bóle, aha, Hozorot Umaror kualsai maijje bóle. Abu Jahil lla íte Mokkar bak, horiyar bak, Mokkar bak. Bazaror mazé uñth zettór mazé besibálla tuille, Abu Jahil lla zai aró uñthtún bekkún kini félaiye. Taa bedista manúic. Akku tiañ hoó, toi beça, tiañr hotá añára ore duniyar mazé tiañr hotá hoó na, añár góror mazé tiañr obab asé na, lobi diri háilla zais tiañlla. Hotá gorom gorí hoó baikká loiya, hotá gorom beci. Abu Jahil lla uñthor zakkún kini aró góror mazé foóñiccé goi. Ebe sára tar foddin zai aró foóñiccé goi. Ó Abu Jahal bodda asó né, hakku asó né? Ó dóra onnare, ó hakku, añí añára sola uñth biyariya. Kiyólla aiccó de? Ó de bade uñthor kiyólla aiccí diya. Ó de beça zaniya, tomma minai górot. Fóru gorí aic. Fóru zettór mazé giyé, turar mazé hoó de uçá tui hoçiyar, añí toré to no sini. E Mokkar zominor fore en maiyafua no biya de, añí Abu Jahil lla e baikká gorí tiañ no de de. Añí tottún hoótte uñth loi goba asé né, habos fonna asé né, no buzó né ki de? Zitta manúic nakos cíyan sukor bani felai felai, Mokkar tiddú ujja goromot háji sabok kole dikká. Añára to no dekí fúinni deri de. Mokkar zominor goromot tiddú ujja zar goittó tofna de. Manúic hodún rastar mazé boi aró baja aja gorer. Manúic ibare sukor bani feladde dekí aró dañt kukori aró ila en gorí kela hanor. Ó bazi, aziya hátta ói giyé goi. Abu Jahil lla uñth hodún kinné de, tiañ maito giyé mottor aró safor maitto sar. Ó bazi ókkol, haré buzaitum? Bidecitta manúic. Onikore buzaibálla manúic no de fare, tolla hano modde eriya. Akku ikká aiyó. Ó gattala, ó bot gattala, manúic uggwá saddor matát di boi roiyé de dehón né? Manúic ibá baade Abu Jahil lare bisar honike gorí no faribó, manúic ibare buzó goi. Yián niki thattha gorí hoiyé de, niki hakiki hoiyé de ze? Thattha gorí hoiyé de. Boi roiyé de ibá honna? Sartaje Modina, jonabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Ere boiyó ummot olla bafe deri. Duniyat ummoti, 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 kiyamotor maçor mazé yó zar zar fikire tete bafibo de ottór mazé. Manúic bekkún ful, manúic bekkún hose, manúic bekkún gamor dorjat, nobi ful sorator gujjat, ful soratot zaibo nobi, cúde ummotolla. Hácoror din nobi zaibo boni notún dula, ummot ókkole deki hoibo aiyér komle bala. Manúic bekkún gamor dorjat, nobi ful sorator gujjat, ful soratot zaibo nobi, cúde ummotolla. Hácoror din nobi zaibo boni notún dula. Nobi boibo Hose Kosorot, ummot, nobi zaibo Hose Kosore farot, manúic bekkún bafonot, nobi hoibo zogoi zogoi, hono sinta nai. Hácoror din nobi zaibo boni notún dula, ummot ókkole deki hoibo aiyér komle bala. Kiyamotor maçot bafat gastala boi. Kitabor mazé lekédde nobi bole gastala boi, ummotolla fikir gorédde. Etunor mazé manúic ine thattha gorí hoódde ya, manúic uite bade, uba hoibo na, uite hoibo ze. Kiya hé thaimor mazé Allar pegambor, Ek sahabiye boyan dedde, añí hoódde Mokkar bazaror mazé saidde manúic uggware manúic ókkole bekkúne mari bihúc gorí félaiye. Ki gorí félaiye de? Bihúc gorí félaiye. Ettunor mazé añí zai aró fusár loidde ibá honnúa? Ibá Abdullar fua Muhammod. Muhammod honnúa? Abdullar fua Muhammod. Hoódde ibáre maijjé kiyólla, hoódde ibáre bóle zine faiyé de. Kiyé faiyé de? Zine faiyé de. Ettunor mazé ibá manúic, ibá hoódde añí zinor zara fura goittám, sob siri gorílam. Gorí baade zettór mazé ibáre hoódde, "Ei Muhammod, añí tuáñr ekká zinor zara fura goittó sai na." Ettunor mazé pegambore manúic ibáre honó ekkán juab no de, hondilla goijjé, khutba, نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. Khutba ibá zettór mazé manúic ibár hanor mazé fori félailo. Ettunor mazé manúic ibá sobottún eri zai baiccá hoódde, "Ó Mokkar manúic ókkol, manúic ibáre zine faiyé de no. E manúic ibáye de eggúa montoro mor hanor mazé foijjé, mui honódin endilla cúndor montoro no fúnom." Endilla zulum goittó de thattha gorí hoibó né ki? Zibáre rastar mazé, bazaror mazé, golar mazé rosi di thainto, no buzó né ki de? Góror mazé faikána maittó. Pegamborottún Mokkar zominor mazé notún notún nobi ói baade Abu Bokkor Siddik ekzon musolman óiye de, Hozorote Zaid ibne Haresa ekzon musolman óiye de, Hozorote Ali ibne Abi Taleb ekzon musolman óiye de, Hozorote Khodijatul Kubra ekzon musolman óiye de, maiyafuaindor bútore. E thaimor mazé rewayot goróinna, rewayot gorédde. Din bór maincóre dawot dibáre, hadin na kiyé dola mari matá façi der, kiyé gaa sáki marer, faikána marer, fol banai firai baade yó ummoti, ummoti buli hoi. Din bór maincóre dawot dibáre hadin na górot táile, Hozorote Khodijatul Kubra to Hozorote Zainab, Rukaiya, Umme Kulsum, Fatema, e tiyain ókkol neeli baade pegamborore gaa gusol di baade górot bolaito. Islamore luhai luhai goródde thaimot fore na Islamor buru bala óiye de. Bái o muhtaram, buzurgo, dosto, jonabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ummotolla ekka ekka hosto goijjé né beci hosto goijjé? Bái o muhtaram, buzurgo, dosto, ummotolla 24 gonta bafi bafi táito. E thaimor mazé gas tala boi kintu waz zaile juab der, waz zaile juab der, waz zaile juab der. Allar pegambore gas tala boi roiye de thaimor mazé manúic ine thattha gorí hoódde, hotá yián dóri fara giyé de. Tor bisar ene uba baade, uite baade kiyé gorí no faribo? Abu Jahillar bisar ibe gorí fare de, ite gorí fare de, are kiyé gorí no fare ya? En hoi manúic ibaye hade bade biccác gorí tor dhaki giyói ya. Allar pegambor zai hoódde, "Assalamu alaika ya Muhammad." Ai Muhammad, tuáñr uore salamot. Aijja baijja bekkúne more di beçai de. Abu Jahillar bisar bole one baade kiyé gorí no fare. One ekka more bisar gán ekka gorí do na. Ó Allah, en hoibar fuañti fuañti غریبوں کی ملجا، یتیموں کی مأویٰ، صدا پر ضیا ہے محمد کی روضہ۔ Bái o muhtaram, buzurgo, dosto, Allar pegamboror doror mazé honikka foriyad goríbar fuañti fuañti nobiye tar foriyadore fúnar mazé deri no goittó. Allar pegambor saddor gán matát di Mokkar thík uijja góror mazé Abu Jahillar góror uzu za cúru goijjé. Hoçé zadde de? Abu Jahillar góror uzu zadde ottór mazé kitabor mazé lekédde, eçé ottú pegambore neeli aró zar, eçé ottú Abu Jahillattún hábani biyaran cúru ói giyé goi. Beçi hoódde beça ibáttu milari óiye niki, engori habar gán no hoibi de, hoódde kessú buzí no faro. En hoóte hoóte pegambor de bar kulor geçe de dhak marer, "Ó Abu Jahal, asó né? Honnúa óila? Añí Abdullar fua Muhammod, añí nobi Muhammod no." Íte de hotá yián fúni no fare. Ze hotá ziyán fúnto no sá, tare yián hoile bála no óibo. Hotá buzí no faro bála de. Añí Abdullar fua Muhammod, ó ma bái, one kiyólla aiccó? Beçiye hoódde, íba honnúa? Óde Muhammod bóle, "Ó ma, keéngori one mater sówa? Eéñtte óile góror mazé dogo dóra Muhammodor holla loi gella, óde ela one mater uwa." Ente hoi baade duñri ai get kúli de, górot gorai baade, Allar pegambor hoódde, "Eéñtte duijja goromot one kiyólla hosto gorí aiccó?" Hoódde, "Hosto mosto lamba kissá no hoóis, manúic ibáttun uth loiyó de óine." No buzó né ki de? Hoódde, "Loiyó de ói, manúic ibár uthor thiagun sáf gorí dibi na." En hoi baade góror bútore zai, uthor thiya bekkún aní, pegambor átot di aró manúic ibáre gosái di bilaiye. Ór tiañ foicá gosái diba de, beçi hoódde góror baádurona kuwalódde. E tóile Muhámmodore haçibi buli ói baka ki goros? Adiya góror mazé Muhámmod aiccé mottor tiañr buwa niyalai dibi aiyós. Beçire hoódde, yá, óri beçi, tui beci bággitta beçi, aijjó tor kuwalor mazé beça fakkar. No buzó né ki de? Onor sibiçe ende kuwalot beça táibo né de? No mate wa? Tui beci bággitta beçi, tor kuwalor mazé aijjó beça fakkar. Ekkana gorí aijja no di aró háilla dim buli hoitó saidilum de. Muhámmodor unor mazé bodda bodda sera uçuwa a gorí roiyé de. Aijja zodi tiañ no ditum buli tui beça hári belaiti, beça hári belaiti, uçar beça zaitum bái. Bái o muhtaram buzurgo dosto, tóile nobi hók de yián, nobir loi ulda solile musibot aibo de yián. Nobi asmanottú za hotá ókkol ainné hók de yián. Abu Jahil laiye, Mokka laiye zane ki no zane? No mate zuwan? Zane. Zane né de? Zane. Nobi hók de yián, asmani kitab hók de yián, nobir zubanottú nere din hók de yián. Mokka ola Abu Jahil bekkúne zane ki no zane? Zane. Zani bade no mane de yián niki nobir husuri, niki Mokka olar husuri? Mokka olar husuri. Hotá buzí no faro bála de hotá. Bái o muhtaram buzurgo dosto, ek ek zonor ek ek dilla boyan. Fottí moloi onorare aiyé boyan ókkol dir, moloi zargói, ibar waz ebbe duniyai ebbe gola hontani. Ba buzó né ki de? Hoó ki no hoó? Bái o muhtaram buzurgo dosto, no mano de yián niki moloir husuri, niki onorar husuri? No buzó de? Onorar husuri, onora golar awaz fúniballa, kissá fúniballa, kontho fúniballa zodi waz fúni faicco dóri, e waze honodin has no goribo, waz fúni faicco mazé fúniyattún eklas táa foribo. Bái o muhtaram buzurgo dosto, fúniyattún zodi eklas táa dóri, tama waze has dibo de. Bana fúniyattún eklas táile no óibo, waz dóiyattún eklas táile no óibo, waz hoiyattún eklas táa foribo. Hattú táa foribo? Waz hoiyattún eklas táa foribo. Allar zate pake añára tini faáror maincóre